Mae'n 2010, dy'r cwis ddim di newid. Be da ni am chwarae? Cwis y Gwestai, Cwis y Gwestai, Cwis y Gwestai Ieee! Ie! Croeso Cwis y Gwestai! A'n gwestai heddi yma, ydi Morgan Jones! Cwis y Gwes, Morgan. Diolch ti di. Blwyddyn newydd. Dda, i chdi. Diolch yn fawr iawn. Beth yw'n blwyddyn newydd a chi? Pwy ydyn cystadleuwyr neu heddi yma? Aled. Ai, Aled, ti'n iawn? Diolch. A pwy o ti? Rhyn. Ai, Rhyn. Hyderus? Gwni weld. Wel, mae'r ddau gystadleuwydd yn ddi atab gymaint o gwestiynau posib, a rei sy'n atab fwyaf sy'n neill y mwg yma. Mwg sy'n yn deud. Mae gen i... Ydy, cyfadefiad. Dim adau cryf. A Morgan Jones. Waw. Diolch wrth. Reit. Gymaint fi. Mae hynna ni efo'r cwis. Cwestiwn cyntaf, ia. Ti'n barod? Pa swydd oedd Morgan isio pan oedd o'n blentyn? Dyn tân, dyn bins, ta dyn awyr? Rhyn? Dyn tân. Dyn tan? Os yw'n dyn tan, bych chi fengach? Bo. Agor. Na, coch. Be ti'n feddwl? Dyn awyr. Dyn awyr? Dyna oedd e. Na ci, dyn awyr oedd o. O, ia, hwnna. Mae'n atab gweithio ddim ond i roi i gael ar y cwestiwn yn Ail cwestiwn. Pa offeryn oedd Morgan yn chwarae pan oedd o'n blentyn? Y glockenspiel, y delyn, ta cornet? Rhyn? Cornet. Cornet? Ych chi chwarae cornet? Da iawn. Ie, da iawn. Un i ddim, Rhyn. Cornet, band Trevor? Wrth gwrs, pa band arall? A band arall. Dyn Iolan. Trydydd cwestiwn. Be sy'n troi stumog Morgan? Wya, menyn cnau, ta seleri? Rhyn? Seleri. Seleri? Da, di hwn. Da! O'ch ti'n gwybod bod chi'n colli caloria drwy fita seleri? Dwi angen lot o celeris leni, lle. Ond mae'n troi. Ar ôl dolyg. Iawn. Pedwerydd cwestiwn. Be mae Morgan yn anobeithiol yn neud? Gyrru, DIY, ta canu? Aled? DIY. Ti'n foer y DIY? DIY, mae'n iawn. DIY. Di. Ych o DIY SOS yn sy'n chi, lle? O, anobeithiol. Yndi? Silffaid yn disgyn efo chi. Wir. Arben y plant. Caduriad. Reit, cwestiwn nesa. Be ydi rhinwedd gweitha Morgan? Pan pigo i drwyn yn gyhoeddus, mochyn. Pan brathu i wynadd, pan torri gwynt ac yn rhoi y bai ar nia pari. Ni sy'n neud. Brath i wynadd. Ti'n coed wynadd? Yn anffodus, yn ymwneud wrth dreifio. Be fel nhw? Dyn nhw'n rhyd nhw chwaith, ti sy'n? Mae'n ei fi waith. Iawn, cwestiwn nesaf, ia. Pwy oedd Morgan eisiau bod pan oedd o'n blentyn? Fi? Ia. O'n i'n fyw. Diego Maradona, Madonna, ta Donna Kebab. Aled? Maradona. Sori? Maradona. Diego Maradona. Pwy arall, de? Pwy arall? Pwy arall? Cwpan y byd 1986. O, dwi'n cofio'r diwrnod fel ddoe. Driblo drwy'r Saeson ag O, mae'r cwys di gorffan. A enillyn ni heddi yma ydi... Rhyn di ennill, 3-2. Llongyfarchiad ar un. Da, Rhyn. Os i di basio'r mwg yna i Rhyn, please, Morgan. Llongyfarchiadau yng Ngwallt. Llongyfarchiad ar un, ia. Mwynhad y banad. Na i. A cyn i ffarwelewch chi fe heddi yma, gydwch rhoi ffaith hirt i chi, neu beth dwi'n cael yn hirtffaith. Wyddwch chi ar gyfartaledd bod corff dynol efo hyd at 100 triliwn o gelloedd yn y corff. Waw. Anhygoel, de. Rhyfeddol. Rhyfeddol. Tan tro nesaf, Cwis y Gwestai. Ciao!